Orang hidup iraga jujur, orang yén satwa-satwa cara janiné, yén inget-ingetang perjalanan, itulah perjalanan sang waktu. Nak kal dadi apa sing tawang, nak kal kéngkén sing kenepan, ada timpalé ngorta ke kesemengan, bin maniné mati. Ada timpalé gelem di rumah sakit, madekang pang mati, bin hidup tuh. Nyakitin bin. Hidupnya nyakitin tuh. Ngos pulusé kéné. Maan nota belanja, stroke. Ya ngorta, makanya nih. Oh. Mesaut sing karuan tuh. Mandus, panjusang, kéngkén jejer nak ngaben semua. Mandus, mandus. Orang hidup sing karuan, mati sing jelas tuh. Karena iraga tuh sing dadi tagih. Makanya cara iraga di Bali, mungkin iraga ngajegang gumi Bali, mendasar seni dan budaya, mangkin Bali mulai suba soléh-soléh.